Хаммағыд, балалар. Алмат. Дегітмі? Мұна қадір әдірік балалар қадір башлайды. Дәрісігізді. Қадір мұна қабыл еті бітейгенде. Сақ қына сабыр етейік. Микрофондарығызды хүндірегізді. Чат дегенге ядырғыз. Неме керек шуны? Өдегіздің хұраударығыз бұл ханы шунда. Бүгінгі күнде мұна әлі ейілабыд. Несік әкиет ядырға үйренем деген микрофондың звуктарын, тауыштарын хүндірі дәрі ма? Бізге қамасы олайсық хүйлешкенде. Біздің дәрістердің, ошы бүті көнекмелердің дүйім ісін бұл әкиет ядырға үйренем деп атала. Бүгін үшінші дәріс. Бірінші дәрісте біз әкиет қайда туа дегенді асыққанық. Ол біздің кем әкиет ядырға тілей, шул кішінің башында туа екен ол. Шынан екінші дәрісінде біз дүйім әкиеттердің жанрлары тұрғанда сөйлешкен. Ол әкиеттер көп түрлі болалар. Һез оқып үйренген әкиеттер генә түгел. Улардың түрлері шул тиклем көп. Мына шул туралы сөйлештік. Һәм бүгінгі дәріс буласак әкиеттің геройдарына қағыла бүгінгі дәріс. Әкиеттің геройдары кемдер олар? Супергерой несек. Һәм тағыла бір зор айырмаһы әкиеттен ол фантастик хикәйләр. Бына әле бүгінгі күнге тиклем мен һеҙҙең күптәрегеҙҙең әкиәттәрен уҡығанмын бит инде, руссаһында, башҡортсаһында. Уларҙың ҡайһы берҙәре яртыһынан күбеһе тип әйтәйем. Улар фантастик хикәйә. Фантастика инде. Менә шул фантастиканы әкиәттән нисек айырырға? Бүгін атмарлығына тема ул, әммә һеҙ аңларһығыҙ тип уйлайым. Шулмын беренсе аңлатырға. Әгәр дә һорауҙарығыҙ булһа, WhatsApp-ка мин һеҙгә теге дәрестә үҙемдең телефон һанын номерын яҙам. Шул һанда беҙҙең төркөм буласаҡ. Борон заманда дип атала ул төркөм исеме. Ана шул төркөмгә һеҙ теләгәндәр инерһегеҙ һәм һорауҙарығыҙҙы бирерһегеҙ. Һеҙгә оператив рәүештә тип әйтәм инде. Һеҙ һорау яҙыу менән шунда уҡ яуап биреп була. Бында был дәрестәрҙе көтөргә кәрәкмәй. Ярай, йыйылдылар, һаумыһығыҙ. Дәресте башлайбыҙ. Дәрес дип әйтеп булмай инде, күнекмә тиһәк тә була. Нисек теләйһегеҙ шулай атағыҙ. Мин үҙемдең яҙыусы булараҡ, шағирә булараҡ, драматург булараҡ, үҙем белгәндәрҙе, үҙем нисек яҙам, ниндәй ҡағиҙәләргә таянып яҙабыҙ, шулар тураһында һөйләйәсәкмен. Шуларҙан сығып һөйләйем инде был һөйләгәндәремдә. Хәҙер беҙ ҡабатлап ҡына китәйек инде бына әкиәттең төрҙәре тураһында. Хәҙер. Хорошо. Ярай. Бына әкиәттең ниндәй төрҙәре булғанын һеҙ беләһегеҙ? Хәҙер бына асайығыҙ. Әкиәт төрҙәре. Хәтерегеҙгә төшөрөгөҙ. Бына ошо экранды теләгәндәр булһа,
скриншот итеп һаклап куйһагыз да була. Мына әкияттең төрҙәре. Йөкмәткеһе буйынса бер төр бүленә инде, авторлык буйынса һәм бүленә. Мына йөкмәткеһе буйынса тылсымлы әкияттәр була. Уларда төрлө тылсымлы элементтар кулланыла бит инде. Шунан хайвандар тураһында әкияттәр була. Уныһын беләһегеҙ. Уның төп геройҙары хайвандар була. Улар кеше телендә һөйләшәләр. Батырҙар тураһында әкиәт була. Батырҙар тураһындағын оҙаҡ һөйләп тормайым. Аҡъял батыр, Урал батыр, уларҙы бөтәһен беләһегеҙ һеҙ. Шунан тормош көнкүреш әкиәттәре. Был нимә булды? Авторлык буйынса ул кемдер яҙған әҙәби әкиәт. Автор яҙған әкиәт. Ул әҙәби әкиәт тип атала. Һәм халыҡ әкиәте. Халыҡ әкиәтен бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ. Әгәр ҙә һеҙ бөгөн әкиәт яҙабыҙ тип әйтһәгеҙ, һеҙ ошо яҙған әкиәтегеҙҙең авторы булаһығыҙ. Тимәк, һеҙ автор әкиәтен яҙаһығыҙ тигән һүҙ. Бына хәҙер төп темаға күсәбеҙ. Хәҙер мин тауға алайыҡ та. Кәрәкләмәй. Был бөгөнгө тема, әйттем бит инде, ул фантастикаға ҡағылған. Супергерой тураһында. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә беләһегеҙ, төрлө ерҙә ишетелә ул супергерой тигән һүҙ. Супер ул инглиз теленән тәржемә иткәндә бик шәп тигән һүҙ. Бик шәп герой була инде беҙеңсә, башҡортса әйтһәк. Уның теге супергерой тигән айырым бер кешелә юҡ ул, әммә уны беҙ шулай атайбыҙ инде. Уның теге был геройҙың була инде сифаты супергерой. Шунан, хәҙер мин һеҙгә һөйләргә теләйем фантастика һәм әкиәттең айырмаһы тураһында. Был бөгөнгө темала шулай буласаҡ инде. Шунан, бына хәҙер һеҙгә әле һөйләп күрһәтеп киттем бит инде. Әкиәттәрҙең төрлөһө була тип ибет. Ошол авторҙар, мәҫәлән, ул әкиәттәрҙең шундай сифаттар бар. Ул әкиәттең авторы булырға ла мөмкин, булмаҫҡа ла мөмкин. Бына ул теге халыҡ әкиәтенең, мәҫәлән, авторы юҡ. Уны ҡасандар кемдер үҙенең балаһына, ейәндәренә һөйләгәндә, ул ейәндәре ҙурайғас үҙҙәренең балаларына һөйләгәндәр. Шулай итеп, быуындан-быуынға оҙаҡ һөйләнә килә, ул ошо бөгөнгө көнгә килеп еткән. Әлбиттә, ошо бөгөнгө көнгә килеп еткәнгә тиклем, ул ошо һөйләнгән, беренсе тапҡыр һөйләнгән әкиәт, бик борон заманда, ул шул тиклем ныҡ үҙгәргән. Төп йөкмәткеһе тороп ҡала, әммә тылсымлы элементтары, геройҙарының төрлө сифаттары, улар йөрөгән ер-һыу, төрлө ерҙәр үҙгәрә килә инде. Әммә үҙгәрһә лә, ул барыбер әкиәт булып ҡала, һәм уның авторы булмай. Автор әкиәттәрен әйттек бит инде, бына һеҙ яҙһағыҙ, ул автор әкиәте була. Шунан, ошо әкиәттәрҙә тылсымлы элементтар күп була. Ул тылсымлы элементтарҙан ғына торған һәм тылсымлы әкиәттәр була тип әйттек бит инде әле. Бына шулай инде. Шунан, ошо әкиәттәрҙең тағы ла бер сифаты, ул мотлаҡ рәүештә һәр бер әкиәттә ыңғай герой һәм кире герой булырға тейеш. Әгәр ҙә ошо ыңғай һәм кире герой икеһе булмай икән ти, ул әкиәт килеп сыҡмай. Ул әкиәткә ошо ыңғай һәм кире геройҙарға ярҙам итеп йөрөүселәр күп булыуы мөмкин. Әммә ыңғай герой берәү генә була, һәм кире герой ҙа берәү була. Бына әкиәттең үҙенсәлеге бына шул инде. Шунан, һәм әкиәттең тағы ла бер үҙенсәлеге, ул фәһем бирер өсөн, тәрбиә өсөн уйлап сығарылған. Әкиәттең башында уҡ бына шул ниндәй тәрбиә бирергә уйлай, шул турала хатта алдан белеп тә була. Һәм аҙағында ул шул йөкмәткегә килә лә, йомғаҡлап ҡуя инде.
Мына мәсәлән, ниндәйдер мәсәлән, без аны теге дәрестә үттек бит инде, Әминбәк турында. Мына күпме төрле һөнәрләр алу, ул файдалы була. Мына шундайрак һүзләр менән бетеп куя инде. Ул бик бәхетле яшәгән, күп һөнәр алган өчен шулай булган дип һыгымта яһап куялар. Шунан әкияттәрдә күбрәк үткән замандагы элекке вакыйгалар турында һөйләнелә инде. Борын. Шуның өчен бит ул әкият башланып китә. Борын заманда дип башланып китә. Шунан башка геройдар, башка бәләкәй геройдар инде, ошо төп геройга гел яки ярдәм итә, кире герой булды һине, ул ошо төп геройга, супер геройга дип әйтәм инде, гел камасау итеп йөри бит инде. Мана шулай китеп бара инде. Унда бернисә ярдәмче персонаж да була. Шунан әкияттең үзенчәлеге, унда махсус һүз бәйләнештәр кулланыла. Мәсәлән, башланганда борын заманда дип башлана, күп әкияттәр башлана шулай дип. Шунан һуң иң кәрәге әкияттәр өчен һәм иң төп үзенчәлеге, унда кемдер ошо әкиятте касандыр һөйләгән икәнде белгертә торган бер һүз бар. Бәлки, һеҙ ул һүҙҙе беләһегеҙҙер. Әммә шул һүҙ әкиәттең һәр бер һөйләмендә тиерлек ҡабатлана килә. Ниндәй һүҙ дип уйлайһығыҙ? Чатҡа яҙһағыҙ, мин күрер инем. Ярай, һеҙ миңә WhatsApp-та ла яҙып үтерһегеҙ. Ул, беләһегеҙме? Ул ти тигән һүҙ. 2 генә хәрефтән торған һүҙ. Бына ул фәлән ергә китеп барған ти. Шунан йөрөй торғас дуҫтарын осратҡан ти. Мына ошол ти тигән һүҙ гел генә осрап тора. Мына шул әкиәттең үҙенсәлеге, әкиәт дигән жанрдың үҙенсәлеге тағы ла ана шунда. Һәм уларда тағы ла 7 һаны, 3 һаны, улар турһында беҙ аҙаҡтан үтербеҙ. Әлегә мин төп үҙенсәлектәрен, мына фантастика менән айырыла торған үҙенсәлектәрен генә атайым. Һәм тағы ла бер үҙенсәлеге, әкиәттәр гел генә нимә дип әйтәйек, еңеү менән тамамлана, яҡшылыҡ менән тамамлана. Әкиәттең аҙағында бөтә геройҙары ла үлеп бөттө тигән бер әкиәтте лә таба алмаҫһығыҙ. Улар бәхетле, икеһе, мәҫәлән, ҡыҙ менән егет тураһында булһа, улар икеһе бергә оҙаҡ итеп, бәхетле итеп йәшәнеләр. Мына шулайыраҡ бөтөп ҡуя бит инде. Шуның шикелле мына әкиәттәр һәр ваҡыт шулай ыңғай бөтә инде. Ә хәҙер иғтибар итегеҙ, фантастикаға күсәбеҙ. Фантастик хикәйәләрҙе һәм повестарҙы һеҙ уҡығанығыҙ барҙыр. Беҙҙең башҡорт яҙыусыларынан бигерәк тә балалар өсөн күберәк яҙа инде Наил Ғайтбаевтың бик ҡыҙыҡлы, шундай космический тип әйтәйем инде, шундай ҡыҙыҡлы повестары бар, хикәйәләре бар, ибет. Шунан һуң Фәниҙә Исхаҡованың ҡыҙыҡ хикәйәләре бар, фантастикаға ҡоролған инде. Шунан Фәрзәнә Аҡбулатованың, мына ошоларҙың әҫәрҙәрен күрһәгеҙ китапханала, алып уҡығыҙ һәм әкиәт менән фантастик хикәйә нисек айырыла икәнен һеҙ аңларға өйрәнегеҙ. Мына мин әйткәндәрҙе иҫегеҙгә төшөрөрһөгөҙ шунан. Хәҙер мына тикшерәйек. Яйлап ҡына баяғы әкиәттәрҙең төп сифаттарын атап өттөк бит инде. Хәҙер шуларҙы фантастик хикәйә менән сағыштырабыҙ. Әкиәттәрҙең, беҙ әйттек, авторы, ҡайһы бер әкиәттәрҙең авторы булмай, халыҡ әкиәте була. Ә хәҙер һеҙ миңә әйтегеҙ әле, халыҡ яҙған фантастик хикәйә бармы? Халыҡ яҙған фантастик повесть? Юҡ, ибет. Ундай бер ниндәй халыҡ күмәкләп ултырып яҙған бер ниндәй фантастик әҫәрҙә юҡ. Мына беренсе айырмаһы фантастик әҫәрҙең. Шунан, икенсе айырмаһы, ул бына тылсымлы элементтар фантастик хикәйәле лә була. Бына һеҙ үҙегеҙ яҙған
әкиәтегеҙҙә һеҙ әкиәт дип уйлайһығыҙ бит инде, ҡайһы берҙәр менән фантастик хикәйә яҙа дип әйттем бит. Ул әкиәттә, фантастик хикәйәләр бына шул тылсымлы әйберҙәрҙең ни өсөн шулай тылсымлы булған икәнен фәнни рәүештә аңлатып була. Фән менән аңлатып була. Мәҫәлән, бер малай тапты ти, үҙең кейҙен һинән кеше күренмәй торған бер эшләпә тапты ти. Мына шул эшләпә әкиәттә шул эшләпә урамда ятҡан икән, шуны кейгән дә, үҙе күренмәҫ булған да ҡуйған, шуның менән бөттө. Унда бер кем дә аңлатып тормай, ниндәй эшләпә, ул ҡайҙан килеп сыҡҡан, ниндәй материалдан эшләнгән, ни өсөн шулай уны кейгәс кеше күренмәҫ була икән, ниндәй физика закондары буйынса ул шулай икәнен бер кем дә аңлатып тормай. Фантастик хикәйәлә бына ошолар аңлатыла. Әҙ генә булһа ла аңлатылырға тейеш. Сөнки фантастик әҫәрҙәр күберәк фәнгә таяна, фәнни мәғлүмәттәргә таяна. Шунан ул мына әкиәттәрҙе әйттек, ул үткән замандағы ваҡиғалар тураһында һөйләйтен, борон заманда тип яҙыла бит инде, ибет. Нәйҙәр, фантастик хикәйәләр, фантастик әҫәрҙәр, улар күберәк киләсәк тураһында була. Мына аңлайығыҙмы айырмаһын? Киләсәк. Мына әле беҙҙән һуң 100 йыл үткәс, беҙҙең ер шарында ниндәй кешеләр йәшәйәсәк? Шунан һуң кемдер барып юлыҡҡан ти икенсе планетаға. Унда барыр өсөн 200 йыл үткән ти, мәҫәлән, унда барып етер өсөн. Шундағы ваҡиғаларҙы ул яҙыусы шуны күҙ алдына килтерә лә һөйләй, киләсәк тураһында. Әлбиттә, үткәндәр тураһында, мәҫәлән, үткән быуаттар тураһында ла фантастика була ул. Әммә улар күберәге киләсәккә, барыбер ҙа киләсәк тураһында күберәк була. Шунан фантастик хикәйәләрҙә ыңғай һәм кире геройҙар тураһында хәҙер. Әкиәттә әйттек бит инде, ыңғай герой була, кире герой була. Улар берешәр генә була күберәк. Балаларға һөйләнә бит инде ул. Балаларҙың теге башы ауыртып китмәһен өсөн күп кешеләр тураһында уйлап. Ул бер йә ике генә кеше була инде, ыңғай һәм кире герой. Әкиәттә, фантастик хикәйәләрҙә ошо геройҙар бер нисә булырға мөмкин. Хатта ул хикәйәне, повестты, хатта фильмдарҙы ҡарап бөтмәйенсә һин кемеһе булды икән был ыңғай герой, кемеһе кире герой булды икән, был герой быныһы кем булды икән тип бер талай уйланып йөрөйһөң әле ул. Мына шулай була. Уларҙа улай конкретно бүленеш юҡ. Унда хатта бөтәһе лә кире герой булғандар ла була. Ниндәйҙер фантастик хикәйәләрҙә. Ыңғай герой булмаҫҡа ла мөмкин. Мына шул айырмаһы шул була. Шунан әкиәттәрҙең аҙағында гел бәхетле бөтә тип әйттек. Шулай бит, иҫләйһегеҙме? Улар бәхетле итеп йәшәгәндәр. Улар, мәҫәлән, егет менән ҡыҙ шулай бәхетле итеп йәшәп киткәндәр икән ти. Йәки, мәҫәлән, Әминбәк икән ти, ул батша булып киткән, бәхетле йәшәгән. Мына шундай бөтә бит инде. Фантастик хикәйәләрҙә ул бәхетле бөтөү мотлаҡ түгел. Унда ҡайһы берҙә хатта күберәк төп геройҙар үлеп тә ҡуялар бит инде. Мәҫәлән, һеҙгә мына теге әҙәбиәттән яҡыныраҡ әйтәм инде, «Маленький принц» тигән бар бит инде, бәләкәй принц. Ул да хатта шундай һәйбәт герой булһа ла, ул аҙаҡтан үлеп ҡуя бит инде, йылан ашаймы, сағамы? Мына шулай бит инде. Мына шулай бәхетһеҙ бөтөп ҡуялар фантастик әҫәрҙәр. Улың төрлөсә була инде. Әммә әкиәттең шулай бәхетһеҙ бөткән әкиәтте һеҙ таба алмайығыҙ. Әгәр үҙегеҙ генә уйлап сығарып яҙһағыҙ да, беҙ әйтәсәкбеҙ, был әкиәт түгел, был фантастик хикәйә тип әйтербеҙ. Шунан фантастик әкиәттәр дейте. Әкиәттең тә мотлаҡ өгөт нәсихәт,
тәрбие, яки ниндәйҙер бер мораль тураһында һүҙ барырға мөмкин. Ниндәйҙер бер сифатты күрһәтеү, маҡтау тураһында. Фантастик хикәйәлә ул мотлаҡ түгел. Фантастик әҫәрҙәр күберәк күңел асыу өсөн тип әйтәйем икән инде ул. Мына шулар шундай ваҡыт үткәрер өсөн, кешенең уҡый бит инде ҡыҙыҡ, ниндәйҙер фәнни асыштарҙы кешеләргә ябай ғына итеп аңлатыр өсөн, мына шулай шул нейҙән килеп сыға инде. Шул теләктән яҙыла күберәк фантастик әҫәрҙәр. Шуға улар шуның өсөн йөкмәткеһе мына шулай мин әле һөйләгәнсә була бит инде. Унда күберәк белем алыу күберәк инде. Мына физика, химия, биология, медицина буйынса фантастик әҫәрҙәр бар бит инде. Шундай төрлө фәндәр өлкәһендәге фантастикалар була. Ул халыҡҡа бик ҡыҙыҡ һәм кәрәк. Мин әйтмәйем, фантастикалар насар тип, булар шул тиклем ҡыҙыҡтар, һәйбәттәр. Әммә беҙ бөгөнгө көндә әкиәт яҙабыҙ. Әкиәт яҙыу буйынса конкурс ойошторғандар бит инде. Ошо конкурсҡа һеҙ матур итеп яҙырға тейешегеҙ. Фантастик хикәйә түгел, әкиәт яҙығыҙ. Яраймы? Мына һорауҙарығыҙ булһа, ошонда чат тигән ергә яҙығыҙ, яраймы? Мин уҡырмын да, әгәр ҙә өлгөрһәк инде, яуап бирәм. Хәҙер мин һеҙгә бер-ике генә һүрәт күрһәтәм дә, һорау бирәм. Супергеройҙы һөйләп бөтмәнек. Супергерой, хәҙер супергерой тигән тип әйттек бит инде. Әкиәттә ыңғай геройҙарҙың, мәҫәлән, бигерәк тә батырҙар тураһындағы әкиәттәрҙең ыңғай геройҙары, улар бөтәһе лә супергеройҙар. Мәҫәлән, Урал батыр тураһындағы әкиәттә ул борон ер шарында йәшәгән, мына ғалимдар әйтеүенсә бит инде, нейҙәр, алпамышалар, мәҫәлән, улар ҙур кешеләр булғандар, бейек булғандар инде, ней. Атлантида тигән материкта йәшәгән кешеләр тураһында шундағы сифаттарҙы алған ул. Уны әкиәттә былай дип һүрәтләйҙәр, Урал батырҙы, мәҫәлән, ул супергерой дип алһаҡ, ул өҫкә түбәһе болоттарға тейеп торған, мына ул шундай бейек булған. Һеҙҙең тышҡа сыҡһағыҙ, түбәгеҙ болотҡа тейәме? Теймәй, егет. Белорит ҡалаһында ғына булмаһа, ул Белорит ҡалаһында болоттар урамда йөҙөп йөрөйҙәр. Шунда ғына болотҡа теймәһә, башҡа ерҙә йөрөгәндә, мына Өфө ҡалаһында йөрөгәндә, һеҙҙең түбәгеҙ болотҡа теймәй. Шунан ул шулай тейеп торған, тип яҙылған бит инде. Уның бер ҡулы менән ағасты, беҙ үлән йолҡабыҙ бит, сыу үләндәрен. Шуның шикелле шул ағасты өҙөп алырлыҡ булған, көслө булған, шундай. Бер ҡулы менән генә. Мына шундай сифаттар бирәләр супергеройға. Ул супергеройҙар әкиәттә лә була, фантастик хикәйәлә лә була, фантастик әҫәрҙә, мультфильмда, кинофильмдарҙа, бөтәһендә лә супергеройҙар бар. Бөтәһендә түгел инде, шул күбеһендә супергеройҙар бар. Ул супергеройҙарҙың, мәҫәлән, кем ул супергерой тип нитһәгеҙ, шул уҡ Человек-паук, мына шул уҡ супергерой бит инде. Шунһаң мына Матрицалағы Нео, например, күргәнегеҙҙер инде киноларҙы, бәлки ҡарамағанығыҙҙыр. Улар барыбер супергерой. Супергерой ул хайван булмай. Мәҫәлән, һеҙ әкиәттә берәй хайванды супергерой итәбеҙ тиһәгеҙ, ул барыбер ул супергеройға инмәй. Ул хайвандар тураһындағы әкиәт булып китә. Супергерой һәр ваҡыт ниндәйҙер бер кешенең сифаттарын ала. Әлбиттә, уның ҡулы, аяғы, йәки башҡа берәй хайванға оҡшарға мөмкин. Әммә асылында, төп асылында беҙ аңлатма биргән супергерой ул кеше. Һәм ул кешенең кеше сифаттары бар. Мына мин, мәҫәлән, һеҙ үҙегеҙ балалар бит инде мультик ҡарайҙар. Шуларҙан яҙып алдым бер нисә геройҙар, супергеройҙар.
Мәсәлән, Халк дигән супергерой бар иде, Тор дигән, Доктор Стрэндж ишеткәнегез бардыр. Нео, Супермен, буларда әйттек. Супермен дигән дә бар, менә шул супер һәйбәт дигәнде аңлата бит инде. Ә менә безнең халык әкиятләреннән, мәсәлән, Урал батырда әйттек бит, Акъял батыр, шуннан Һомай кош, ул да супергеройга инә, чөнки ул шул тиклем көчле һәм ул кайһы бер әкиятләрдә кеше һүрәтен ала. Әмма уның теге кулдары урынында канат була бит инде. Шунан алтын сәсле егет, мәсәлән, ул да супергерой. Улар бик күптәр инде, мин бөтәһен дә әйтеп бетә алмыйм һеҙгә. Хәҙер һеҙгә мин бына һүрәттәр күрһәтәм. Ҡарайыҡ. Ошонда һорау була инде. Мынау икән. Яңылыш баҫым, давай. Хәҙер бына ошонан алайыҡ. Хәҙер һеҙ аңлайһығыҙ, мин нимә әйтергә теләгәнемде. Так. Күренәме барығыҙға ла? Эйе тип әйтегеҙ әле, мин белмәйем бит. Бына бында һеҙ күрәһегеҙ. Күренәме? Юҡ, күренмәй. Күренмәйме ни? Нимә эшләйем икән? Так, хәҙер. Так, бына былай тайыҡ та. Күренә. Күренәме? Нимә күренә һеҙгә? Бына әкиәттең төрҙәрен яуап торайыҡ беҙ. Бына мин ошоно күрәтәйем тигәйнем бит ул һеҙгә. Бына ул күрәһегеҙме? Бер егет ибетә. Һүрәт мында, һүрәт күрһәтә мына. Һәм егет, һәм эргәһендә аждаһа. Бына аждаһа ибет, күрҙегеҙме? Аждаһаны ул еңгән егет ибет. Хәҙер һеҙ әйтегеҙ, бына ошо ике персонаж ул әкиәттең геройҙары персонаж тип аталалар. Баяғы, ана шуны күрәтегеҙ әле. Ана шул, ошо икәүҙең ҡайһыныһы һеҙҙеңсә супергерой? Дия әйтегеҙ әле. Хәҙер мин һеҙгә әйтәм инде. Һеҙ егет супергерой тип әйтәһегеҙ икән ти. Шунда плюсик ҡуйығыҙ. Эйе тип әйтһәгеҙ, ана чатҡа плюсик ҡуйығыҙ. Ҡайҙа мин чаттым бында? Юҡ. Чатҡа плюсик ҡуйығыҙ. Егет супергерой. Бына ошо һүрәттә. Кемдә кем? Хәҙер ана, нейҙе ҡарайыҡ әле, чатта мөмкин булһа. Бына был әкиәттәге эшләнгән һүрәттә кем супергерой була икән? Мин әле һеҙгә һөйләнем бит инде. Шуны аңланығыҙ микән, юҡ микән, шуны белгем килә ине. Бына был һүрәттә һеҙ ике персонажды күрәһегеҙ. Береһе аждаһа, ул егеттән ике тапҡыр ҙур, бәлки ен-пәрейҙер инде, мин исемен белмәйем. Ике тапҡыр ҙурыраҡ, көслөрәк. Шулай ҙа ул егет, мына был нейҙе аждаһаны еңгән. Еңгән һәм ана көрәшкәннәр ҙә ул хәҙер ырғытырға әҙерләнеп кенә тора. Шулай бит? Шулай булғас, мына иғтибар итегеҙ. Иғтибар итегеҙ. Тимәк, бында, ярай, мин нейҙе чатты күрмәйем, аҙаҡтан уҡырмын. Тимәк, бында супергерой аждаһа түгел, аждаһа еңелгән. Ул беҙҙең әкиәт персонажы ғына. Бында супергерой беҙҙең егет. Ул егетте шундай көслө итеп һүрәтләгәндәр, ул хатта үҙенән ике тапҡыр ҙурыраҡ, үҙенән ике тапҡыр көслөрәк, ике түгел, бәлки бер нисә тапҡыр көслөрәктер. Шул әҙәмде, шул персонажды еңгән. Бына супергерой менән һеҙҙең теге айырма инде. Хәҙер бына һеҙ Аҡбуҙат әкиәтенән бер һүрәт күрәһегеҙ. Бында кем супергерой?
Я әйтегез, Акбудатмы? Әллә егетме? Яңа игътибар менән тыңлаһагыз, супергерой ул кем булырга тиеш? Ул кеше булырга тиеш. Шулай бит? Ул кеше сифатында булырга тиеш. Хайвандар супергерой була алмайдар. Мына димәк, бында безнең егет, мәргән егет, ул ни була? Герой була инде. Супергерой була. Безнең башкорт халык әкиятләрендәге супергерой. Без бит шул турында һөйләйбез. Мына әкияттең батырдары, был малай диванда уйнап ултырган икән. Әкият батырдары үзләре өйенә килгәндәр дә уга әкият һөйләйләр. Бу шул турында һүрәт инде. Әкият батырдары супергерой буламы? Бөтә батырдар да супергерой булмаска мөмкин. Ябай гына геройдар була. Мәсәлән, Әминбәк, ул супергерой түгел, ул ябай гына кеше бит инде. Ябай малай, авыл егете. Бына күп кенә дошмандарды еңгән, аждаһаларды, деү-пәриләрде еңгән кеше, еңгән герой, кеше сифатында ул супергерой. Мына бындагы һүрәттә шул әкияттән килгән супергеройдар. Мына ат өстендә китеп бара. Ул күрәгезме? Аты уның урман өстенән бейеккә осып китеп бара. Ул оса торган ат булган. Әмма оса торган ат булһа ла, ул барыбер супергеройга инмәй. Супергерой уның өстендәге егет. Әгәр дә ул дошмандарды кырыга китеп барган булһа. Нima булды? Шуннан хәзер мына мин нитәйем дигәнем, сагырга кирәк ине. Рәхмәт. Хәзер фантастик әсәрдең авторы була, мотлак авторы була, әкияттең авторы булмаска мөмкин. Тагы бер кабатлайм. Мына айырмаһы шул. Һәм уның тамамланышы шулай бит инде. Хәзер һеҙгә киләһе дәрескә күренмәй дигәнегеҙ, ярый, аждаһа дигән мына кемдер, егет супергерой дигәнегеҙ мына күренә башланы. Вот, рәхмәт, балалар. Шулай дөрөҫ итеп, ана аждаһа бит оса, көслө. Уны ла кире супергерой дип әйтергә мөмкин. Юк. Кире супергеройдар, улар кире герой дип кенә атала, супергерой дип аталмай, достар. Ул үҙегеҙ әйтергә мөмкин менә үҙара һөйләшкәндә инде. Ой, ул да супергерой, ул бөтәһен дә ҡырып, емереп йөрөнө, кире герой булды дип. Әммә беҙҙең дөйөм алғанда, әгәр аңлатҡанда, супер ул һәйбәт дигәнде аңлата. Һәйбәт герой ул супергерой була. Мына беҙҙең әҙәбиәттә алынған аңлатма буйынса, ул һәйбәт эштәр эшләгән, яҡшылыҡ эшләп йөрөгәндәр генә супергерой. Мәҫәлән, Терминатор, ана теге яуыз Терминатор түгел, теге гел яҡшылыҡ эшләп йөрөгән Терминатор бит инде. Мына шуның һымаҡтар. Улар бит, ул да кеше бит. Ул тимерҙән эшләнгән робот һымаҡ булһа ла, ул кеше һымаҡ йөрөй һәм кеше һымаҡ һөйләшә бит инде. Мына шул фантастик элементтарҙы кешегә ҡушҡандар инде. Шундай геройдар супергерой булалар. Уйлап сығарылған геройдар. Әлбиттә, әкиәттә һеҙ уйлап сығарһағыҙ була. Берәү ҙә әйтмәй, супергерой кәрәкмәй дип, супергерой кәрәк. Әммә әкиәттең ҡанундарына бойһондороғоҙ. Борон заманда дип башланһын да, ул ниндәйҙер бер мораль булһын, нимәлер яҡшы сифаттарҙы, кешенең яҡшы сифаттарын тәрбиәләүгә ҡоролған булһын. Яҡшылыҡты данлаһын мында. Шунан һуң уның супергерой аҙағында үлергә тейеш түгел. Ул шул күп тапҡыр батырлыҡтар эшләй ҙә, аҙағында әкиәт һәр ваҡыт яҡшылыҡ менән бөтөргә тейеш. Әгәр һеҙ әкиәт яҙырға ултырһағыҙ супергерой менән, ул супергеройға үҙегеҙ уйлаған тема буйынса төрлө сифаттар бирәһегеҙ инде. Шул көс бирәһегеҙ, таҫыллыҡ бирәһегеҙ. Мына шуларҙы бирә торған уйлап сығарһағыҙ. Мәҫәлән,
шәп йөртәбез тиһәгез, үзе йөри торган итек кидерәһегез мәндә. Менә шулай инде. Шуннан соң үтә күренмәй генә йөрим тиһә, шулай күренмәй торган кием кидереп куяһыгыз. Уларда үҙегеҙ уйлап сығараһығыҙ, маҡсатҡа ҡарап. Улар тураһында беҙ әле киләсәккә дәрестәрҙә һөйләшербеҙ. Сөнки әле беҙҙең әле дәрестәр күп кенә. Киләһе блок дип әйтәйем инде, ул ана шул турала барасаҡ. Әкиәттең йөк мәткеһе тураһында барасаҡ. Әле беҙ әкиәт менән башҡа жанрҙарҙың, башҡа әҫәрҙәрҙең айырмаһы тураһында һөйләнек. Сөнки яңылышыуҙар күп була, балалар араһында бигерәк тә. Супергеройҙы төрлө сифаттар менән индереп һуғыштыралар да, аҙағынан үтереп ҡуялар да, шуны әкиәт икән тип яҙып бирәләр бит инде. Был әкиәт түгел. Әкиәттең мотлаҡ бер сифаты ул тәрбиә бирергә тейеш. Ниндәйҙер бер сифатты кешелә тәрбиәләргә тейеш. Һеҙ үҙегеҙ күҙ алдына килтереп яҙығыҙ. Мәҫәлән, һеҙҙең ҡустығыҙ, һеңлегеҙ бар икән ти. Уны күҙ алдына килтерегеҙ, һеҙ ҙурайғанһығыҙ, үҙегеҙҙең балаларығыҙ булған икән ти. Уларға менә ошо ҡурҡыныс герой тураһында, ул аҙаҡтан үлеп ҡуя, уны үтерәләр. Шул турала әкиәт һөйләр инегеҙме? Ул бит шуны ҡурҡа ла, шуны күҙ алдына килтереп, ул йоҡлай алмай ятасаҡ. Әкиәт күберәк йоҡлар алдына һөйләнә. Һәм ул матур булырға тейеш. Ыңғай геройҙар гел яҡшылыҡҡа ғына өйрәтергә тейеш. Шул. Бына хәҙер мин һеҙгә бөгөнгө дәрес менә ошо темаға арналды. Киләһе дәрес тураһында әйтәйем әле. Хәҙер уның киләһе дәрестең темаһы тип исеме була инде. Туҡ-туҡ, был йортта кем йәшәй тип атала ул. Һеҙ беләһегеҙ был әкиәтте, шулай бит? Әммә был әкиәт йорто тураһында. Әкиәт ниндәй материалдарҙан төҙөлә икән ул? Ул йорт һымаҡ әкиәтте төҙөп була. Ундың, сағыштырып әйткәндә инде, ниндәй бүрәнәләрҙән һалына, уның ҡыйығы нисек була, тәҙрәләре буламы, ишектәре буламы. Бына шул турала, ошо әкиәтте төҙөү тураһында беҙ һөйләшәбеҙ, ҡыҫҡа ғына итеп һөйләшеп алырбыҙ. Туҡ-туҡ, был йортта кем йәшәй? Бына ошо темаға арналған дәресебеҙ беҙҙең буласаҡ 17 ноябрҙә. Әлегә ҡуйҙым инде ваҡытын, сәғәт 4-тә иртәрәк. Беренсеһе бәләкәсерәк балалар өсөн сәғәт 4-тә, өлкәнерәктәр өсөн сәғәт 5-тә башланасаҡ. Рәхим итеп килерһегеҙ. Һорауҙарығыҙҙы мин әйттем. Мин тағы ла яҙалам инде. Нимәлә? Минең телефон номерыма ебәрәһегеҙ. Ҡайҙа яҙырға? Мына. Хәҙер яҙам, мына хәҙер бөтәгеҙҙә иғтибар менән чатта асығыҙ да ошо номерҙы хәтерләп ҡалығыҙ, яраймы? 937 490 20 61. Ошо була минең, был һеҙҙең Лилия апайығыҙ була. Минең исемем Лилия. Лилия апай тип кенә яҙһағыҙ да була. Лилия